Arkadaşlar merhaba, sizle birlikte bir video çekeceğim arkadaşlar. Herhangi bir video olabilir. Size ilk önce bu Gunship battle açacağım. Burada güzel uçaklarım var arkadaşlar, bir size göstereyim. Sus bakayım, sus lan. Sus. Buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Sonraki oturum açalım. Profil kaydediliyor. Sonra iptal. Evet. Evet, Joystick'in yaptığı oyun bu. Gunship battle. Arkadaşlar bu az önce gördüğünüz uçak bayağı bir pahalı. T8 mi ne öyle bir şey. T7'lerde ya da T8'lerde. T başkalarda da olabilir yani. Emin değilim. Evet arkadaşlar bakın bu uçağın resmen bir muazzam yani. Evet bakın. Evet. 250 evet. O kaçtı. Yani bu oyun her şey var yani bende. İstediğiniz her şey bakın. Bakın bu da geldi. Bak bu da var yani arkadaşlar. Ne istesiniz var bende. Bunu da alalım arkadaşlar. Aldım abi oldu. Bu oyun yani çok güzel bana göre. Her şeyim var yani bu oyunda benim. Bakın arkadaşlar. Şimdi tek vuruşta alıyorum bakın. Çok kolay yani. Buraya bir tane de evet. Bu oyunu oynadığımda aklıma 15 Temmuz geliyor arkadaşlar. Helikopterler, F-16'lar bizim üstümüze bomba yağdırırken. Şimdi biz yağdırıyoruz bomba. Vallahi çok güzel oluyor. Bakın arkadaşlar, bakın. Bakın altta insanlar var uçağın dibinde. Bomba bırakıldığında öyle bir şey. Arkadaşlar bu oyun çok güzel. Hatta bu ara sıra böyle havada da oluyor. Gördünüz mü? Bırakın diyelim, bıraktınız mı? Evet arkadaşlar bakın. Düz oldu. Hızlandığınızda bakın ilerliyor. Yani helikopterin pervaneleri yön değiştiriyor yani. Yön değil de yani bir düz bir havada kalıyor. Burada görev bitti arkadaşlar. Burada bitti. Evet buranın görevi bitti. Arkadaşlar isterseniz iki gemiyi vurup da geçebilirim yani. Gemileri vurup da geçebiliyorsunuz. Direkt torpilli. Bakın yine olacak bu bakın. İyi izleyin pervaneleri. Ve düz oluyor evet. Bu oyunu ben bir yıldır eskiden oynadım. Sonra sildim. Bir tek F-16'lar bende açılmadı. Ondan sinir oldum sildim. Şu gemileri bir bulsam buldumsa. Yok yani dur. Tamam buldum. Şuradan araya girince galiba önce çıkacak. Ama galiba. Evet bitti arkadaşlar. Dur arkadaşlar şunu çok merak ettim. Bitti arkadaşlar. Bakın 402 40'tı 402 oldu arkadaşlar. Yani bana göre bu oyun çok güzel. Her şeyim var benim. Başları yapalım. Şuradan çıkalım. Evet, burayı bir türlü geçemedim arkadaşlar. Yine geçemeyeceğim.
Arkadaşlar bu oyunu indirdim, çok kötü. Bence indirmeyin. Lord Mobile. Bir kudret. Oyuncunun ismi Kudret. Ne vijinlik yap Kudret. Evet, ödülleri topla, çok kötü bu oyunu az önce indirdim. Evet, başladım arkadaşlar, çok zor. Burada adamların ölmeyecek o kadar. Yani sen ölürsen bir şey değil mi? Adamların ölmeyecek. Tankların bir şey olmayacak yani. Arkadaşlar durun, ben çıkacağım size bu bölümde diğer silahım güzel. Pardon, helikopterim güzel. Çık lan şuradan, pardon. Canlı. Evet arkadaşlar, uçaklarım bu. Gördünüz böyle. Uçaklarımın hepsi de güzel yani. Hepsinden memnunum. En sevdiğim böyle bu arkadaşlar. Ne oldu lan?